Саха сиринкес киле сайдам саналах эбереччат. Инлисан анан салайтаран саха национальная кодерей измере кампания саңа тыйчыта ден бирайеге тирахти. Инлитиге эрэлла, тэлэркес киле, тэсирин киу илэхит эдэркесин кэтэрэ бисэри, биеги бүлювюр соннан айанга турнуд. Чидер варгытто. Ачагына мигин билин интерьерге хеттенеренебин. Того дитерген мин нөгөчөнгө келдим. Бу манна Максим Харламбектен эдер урбанит. Атырбыт кочотто онна моцарелла ден итальянский сырдыр оморо жогус терилтелек. Кирен бисекайын. Здраво, Максим. Него сыйган үлетин бисе берсе келдим. Кирен Максим сүйгө сөрөт оңору жолатыгар 2014 сыллактан осубут. Кине агата Афанасий Кузьмич бээти бээнтен такса төбөлөк баганы хаэстуалах. Олихин Максим юраган бүтербитин кенне эрэх турах саналаг дойдутугар дүлүүлү көчөйнүгер агатын сыгар үлетин сагалыр. Бу оборудованияны атлахар бутыгар анна бээлэрэ курс курдугар эпиттэрэ. Анна барамын Москва аварам ерна кабдыша. Анна үскөрүн сыйр оңору Она полутвердый, качотто ден сорт, она моцарелла, рикотта, она твердый сыр монтажио ден это. Ага. Она говорит. Она бу абору, бу тугу да, терили? Ага, бу терили, бу тун, ол технолог тагата, ол юрек это. Бу именно бу, бу сыроварга, он хулдар сыр, кабдар битере. Оно үйрөтөн, үйрөп биттер, оно хаялтыр, оңтур, практически мен көп оңолон көрдүр биттер. Бул аны сүйсүп белитер эле. Бул аны сүйс литер үйтүп отам мен көп көрүп кылас болгон, антоен станете мен узбус тогоробун, ал узбус токтун бул аны бүкүям мен сыр назерный оңор. Ал сыр назерный оттан сыр оңор болгон так. Бүгүн эки кило эти тутан алар болгон. Азыр дәһәттән көләннәр үттәнен уже манна җон уже билген үтү тырачылар билерләр уже манна группала кут ата ватсабына мен бил ватсап туларын билдерә уже үттәрен азыр да хәттәттән дигән аглан барлар аны азыр да агыз хәттәттән уже үттәрә яннан уже 9 көн үттәрә илләм бар. Ага, тон бу бәвит сүлгә үп бүтүн антан эмиянна келәр кына маран бехи туспа бәвит хәстә үттүгүнән аңлады. Там сырга оңоро үйт бүтүн туспа урабыт. Туспа уже каярганнар. Он үч килә сыр такар. Аны сүз манна толору үйт кылдылар. Алтан сүз сүз бай токтан 13 килә такар. А хүлбе бир штука такар алат. Алат бир килә бир штука. Ага, бир токунуга 600 грамм ук кала. Сыр антана токтан тутулуп да основном үйттен үйт качыстырдыктан. Үшүе качысы ола үйттен үшүе сыйып таққа. Үйт качысы отыптан тұрдылып тақ дегенде, ол үйт качысы отыптан қаттан біле ағады? Аты үйт качысы отыптан аяғар тоқ керерді, онтан үйт качысы таққа. Ол үйттен бігі бәуіт фермерске қайысты үйттен оңыр ол. Ол аты бігі бәуіт нақтын, ахатар бүтін бәуіт контрол бұлды. Ол аты үйті качысы отыптан, онтан үшүе качысы ола үйтолары, ол үйттен үшүеттек ахатар өтті. Убайым арчыны осталынан дәріптіна, ол үйттен сылайыз тұлық бұрду кейгіне Ну, а вот это он твой бутинся наш, это вид, сила самаран, это вид, комбикорма, это вид. Бухоско бы ты хекто, бы сыр бы там могла уже манна калян. Упаковка на наш, эти вакуумные аппараты мы чекура, сильно была она вакуумная кабинет. Ondan tam etiket kalanlar ona kaladın yıkka uga bu. En iyi cami bu. Mozzarella onu da tura. Ondan ben kutumu tamam. Ondan daha kaha yapıp kutadan küyüzge. Tık tık mı? Aha, daha bir kutu. Onu böyle yemeli hemla. Onu biraz dinle uga kutlar. Bıra olay biraz mı? Aha. Aha. Вон, ребята. Ага. Да, синдикка. Вон, да. А, вот, ваша салгын кай. Салгын на кай, еще дыха, еще кай. Ага. Ага. Барда? Да. Туга гаттан, улак туга гаттан, бу манник бэхаган. Ага.
Атаны бериски күрдүм мага. Тен шо. А бу холодильник бит. Аны кире атта. А бу готовая продукция уже в холодильник кирем помор. Там кенне уже сой бутун кенне уже аты гасын баты гавара туура сораттарым туранда. Аны сорат. Бу хана болду мындай. Бу бүгүн котулду бу сорат. Бүгүн жамаалды бу сорат. Баасын же атыга бар. Бу дөшө дататын турура деликте. Турурук туруп. Бу пага разы котулду атын кетти бу холодильник кога айылды. А оны бу качотта жан сорт таксырым бу туруп. Дейте бу уже басканы. Бу готов. Бу же атыга баламдан микрозо сыйдыр туруп. Бу же дататын туран уже. Чи курсы танаксыздар бу? Бу кытан кар, баттан кар кытанак патта. Бу же полутвёрдый сыр. Полутвёрдый сорт. Так. Бу дазалары бу турлар. Бу 3 октября мага булды. Бу эсе не эсе ещё дик созревает дилик. Ещё дик кыта аталик. Кини 15 сим күн созревает дилик. Очого маны кыта форматын чөдү тутар оны кыта атар. Ага, кыта атар, ягым наасы. Ягым наасы. Атаха кытап бүтүн кенете чи хайына баскалдан баран чи. Кеткелер. А буну дүйнөнү турган үйүттөн оңулдар, ол үйүттөн бүкөрөтүк түйнүктү таккар. Тоже кенде турган не жокту. Сүрөттөн оңулдар. Ол үйүттөн бүтүн раса там баран мы чи баскалдан. Ага. Кенде натурал не сүрөттөн түйнүктү таккар. Мон бу сливкин, бу бүгүнкү сливкилерин котулдан уже бу белем турарлар. Allah koyu bir an bırakın nasıl istiyor. Ben de tankarı tanak. Bu ne kadar gradı? Bana da bu hatta ak temperatura sığır sazır var edilir alındı bana paka. Hatta ben bu sığırım hem halıcınlık da hem bətiga. Ama paka çoğu bu abiyeğin kırabı olan turur baka duralım. Turur hatta cahana abiyeğin lazımlar da kutururur. Çayra bulmanlık. Бүгүн упаковкалабыз бүтүн амсаян көрүп бүт. Бул маннык. Бүгүн упаковкалабыз. Да, бүгүн упаковкалабыз. Мына бу бүгүн оңолду бул сыйлыкта атты. Бийтте күнү кута харды бүт бу. Бул кудан карар көпөн бар. Унас. Ага. Мына бул бүтүн дөһө бүт. Бүтүн насты жолдар. Даже бу тугаго хөтүй тавак бүгүн. Yani ben sayın kadınlara haddam sonuna gittim. Bu an sana iki su duydu. Nasıl? Bir tane tane kadar olalım. Hebi. Bunda doğa ne var? Yüzü bitti hüve yan tane kadar. Yüzü bitti hüve yan tane kadar ha. Onu da tanıdım. Şu vay. Operatör bitti yan satan kadar yoksa da. Niye sen? Максимодан эмки планы тотунан кредит кепсере. Жок план ахыры. Тен никетин бу производственный токтун канаттары гана бу чыкты. Ол эче билгенче ханга тутта турган ханга чык объект ба тутулла турган объект тахын. Анта бүгүн буюу үлөкү билдере хатыл. Тоон эхиттен кеңил булан нахты. Анна полутвёрдый сыр аморок тахын. Ол эче кисломолочная продукция бу, ол эче сливки вин, эти тетрапак упаковка лан атыл бир ланна. Алата бир сорт эбилдер да, сизга. Сизбар бир сорт деп эбине ха. Алата үч сорт доңорокун, даже төрт сорт доңорокун. Той така ирикотта мен марат жүгүнө. Ярмаркалар деген кылачы. Анан төрт деген жакта. Се, ондордон дайда, бүгүн дайда кеңи бул ага производство. Производство менен атыл дайда кералан кеңени. Антан эсе улатан истана айны Ну, конечно, не хамин. Хэт Максим Касянин, он лахан махта, он тем крейхиней, я халок сети гидеры варован, ханаудын баратолок толгун. Он так гунды бирай чулдар эхеги булдана, магахинна бу, лекачан сирен кардах кутуна, хаян далар, лахан инеси. Чиз тюн. Мен билген ол синтерехине сирге келен турабын, бу производственный базага бетон свая, онна пластиковый түннүктөр оңолдо туралар. Евгений Манувартын Салаяр, Евгений Дарова. Дарова, Дарова. Текенин көрөк кара кайда көлө бара турары? Кирека.
Бұл осыны база бар. Бұл қолыр бейтті өтіп орманданың құралып. Білесіз оны сұлайлар бұды. Басты үпрасты әдем ұланы, тұп басты гитар кәсәдіға апыста ұланы арматурны каркас байы бұл. Бұл формалар ға? Ол арматураны байыр тұшпы олтыр, оны тұшпаты ұлаққа байы алылар. Бай бұттыргіті бұл формалар, кәсімсәлі формалар болғалы. Аны бұл формалар бұрды бұл. Бұттағаны оны бұл ұлама, нұқ ұртылан барамыд ол. Еді, защитный слой фиксатор ұрам барамыд, еді, бардың тәң неуік маңна размердарына. Ол кәліттен бұл ана ол ұлына, еді, бетонны смесительіне ұзал ден. Бетонның ұрам тұрқыт, зауап үдей тұра. Ол ұлына. Ол ұлына ұрам барам бұл маңна қалан, бұттәңнен таян тұқыда бұл. Ала бетон составын түгінен кәрсәді қай? Бетон составын түгінен тұқ семен, құмақ, онына шебенка. Ол осынның материалар бұдың қорыттан таға бұд? Қорыттан таға бұд. Семені, онына шебенканы, арматура бұдың қорыттыла бұд. Тіпті әбек келім анна құмақ, онына тұқ бұл. Амбастығы сұвайы бұдың бұлғана 7 февраля көп бұд манна. Білейін онта, оны оқы дейлі манна, олы 200 тұт сұвайы оңырын атылады бұд. Маннаңы чүгасты, чүгасты қылығыр нүрбалу ғыттан, сұлтартын ұл бұттыра, оны үйәмін тәлмей ұл бұттыра. Қаста бейекі ұзы оңырды бұды. Кросс бар олады? Бар, кросс. Темір қылығыр бейтін, бейтін ұл бұттыра, қорыттан біле, атылған барандар, қорыттан атылған біле, бір осқаларғар, хемер, ғыналарға ғырған болатырқа. Мантан барыста. Мантан, бұл әңер атшауына мәнді тұрдық сауатта бағылар, да мәнді базалар? Оғы, мәндан баға бұллағына бүлі әңер бейі бастығы бұд, бейі бастығы бейі ағылады. Ағылатшы бол бұл күнді аларда? Бейі ағылады бұл. Қаттақ инни қана әгіл бідей? Ата инни қана бұллағына, мен қолығыр бұллағына тұтуға ғуантаттаққа Оның қолы бар, бір осқаға олағына, логистикаға осығынан күйіна біле үрдіан ай кәлер маңында. Оның оның көрді ғынде? Оның көр өміт бұла маңында хөбілі әл. Қолы бар болағына бейді болағына. Ұлыспыл бағылыға, бұл деймін әмі үшірдіан өйір қолы бар әдер жанларым. Қолы бар ол, оның идеялағы біле кейір әміт, кәсіден сөбілі Тоғыз сұлайы, сұлайы бұл өліп қарғарғар әрқан неңе қайдан, шлакаблоу кейін болмадағы қатын қайдан қазымдың. Ол шлакаблоу қолылары келінің ұрып тақты деме. Әндікі не бар? Бұланы ме бар. Шлакаблоу, жете, от линия тәрмандың бағаналар басын қалар нен балар бетонны, оның тұрың ұрып көттен, тұртуаны пеликалың ұрып көттен бұланы ақты. Бұл абарудуынен қантан хақастағы күні дұ, бәғі қандары ұғыр бұ Ата бі ұлыс бұд көмітінен за әмеламыд оның қаямыд біле. Бастығы туға бұд ол көмі бұда бі е. Аның бұ завод, заводылан бұ тұрған бұ. Бұ формаларың отырған. Олар бұ зданіні аренда алам бұл үлін ағылан. Бұл жауы бұл. Бұл анда бұл аны бұ біле инертіні материалларым ден именно бұ шебенкам кумағым бұл аны бұл кетірді ұдылар. Олар мұны шебенка, етінде олар аны кумақ. Аты бұл маңында бұл семені маңында құда бұл. Онда еті барды ұмығылың ол оператор бар. Оператор де ұяғының барды біле бетонды састап, үзі әліттін оңыттар ұқып бұл дейелі. Оны үйе әті ары еті құдан бұқ күйем мені бетоны ғыра бұл. Үйті барды бұқ күлі. Құрдық бұл өлі әттерін әлбә құрдық Олар әде ол түнігі оғыр производство ол, оның маңын өлілер. Қапастайын өлілер ұзды. Кәңгер бұл анасын өлілер? Құрғылығы дейшіне. Қаған кәңгер көрді күні? Аттың пақа тұқты кері дейіп, оның дейші бұл аң маңын күші ұлыққан аңғар тұтты арғына бұл. Оның бұл аңы біле, бұл көрі көрді бұл тұқа осылы. Бейіне ұрышылой тұқ бұл әлбәк бағы. Жөн көмейтім біле, оны ол бейі автоматизация бұл ұрықтақ. Олар бұл аңы маңына біле, тұқ маңы кран балқа бардың көтіғыр маңы үйәнді үйірділігер тұқтыр оңырған. Формалар бұтын әлбәдән. Бұл күйінгі төрт көл сұвайың ұрау бұл. Ата қайың үйе олан ағысты сұвайың ұрау бұл. Күйінгі. Олар бұл ұратылағай? Тойтықыны олан қайың бұл. Бұл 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 бұл
буга размер караволан болана бу күтөрө формон иги жадан уракта. Аны биле түк формата жадыр бу. Бу кыһын булана үйгө колор чүйсү бабайна урукна. Күн ай оңоро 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 манда курдабыт. Оны таарымын хасын гарам яхаттан курдабыт. Күн ай курдабыт. Бу деген канна доза каһын оңоро жадык. Бу манда булана бир бу граманна административный зайыт лукта. Күт басвайла 10 метрлерде суай оңоро жол. Бу хүбестен күт норм. Метреди неме аяка чыкты ала да кыра суай огун суай хастаны дәсте кадаманы. Ну я хама натада кара жуй хата харан кута бер. А. Вот та харда. Эти бир слайга бу мен кулагына берген яда. О, бир комос, ноголы. А, бир комос. А. Жуй бе атты. А, онда бир мен мен батта. Хаттыски да жуйм кулак кулак барда онда бир мен мен бе. Нуллар. Андан кошка тиген. Бир сваяны хайырга төхөл багы ни кошнадан ай. Үсәңәр. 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 Алтон бес, алтон жөзе деп атты. Алтон жөзе сука бара, бу онна ақа. Бир суаяға оны кенен қорау қалуын. Алтон жөзе оңырды. Алтон жөзе оңырды, онна айты отырғы бер әзет жұжуын. Хайырлар бұл. Байылар біз әліні проволканы. Оны ол суаяға қорау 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 Тэгэр хани энэ кинарга. Тэгчигэ. Одоо минь хаян төрөх хүнэтүү. Одоо хатаа одох хүнэ хаян булади халгы. Тэгэ тэгэ. Хатаа. Бастан ырхым кытаны күдү хаябытым хин кыйдым ката. Бу бем орон тахардым. Хин шөйдү табылында да. Эшөй. Мактал. Жаманны урам бие кылаппын. Аны кыланы курду. Ди. Бир суая. 64 штука бар дийди. 64 хап. Онда бул бу уже токтарым бардылар. Бу халар. Бирбе үрбек киле, кон үрбе бестер матуралары бу бая. Бу алар. Бу осомно булана Юбилей Стамбула, ухуд, гет барар бо.
Он на бой Юрбек или Ахтар Бардлер был? Ахтар Бардлер. Колгастар, он Колгастар, где? Не ходили. Халар была на уоннах свои, вот бирсту, когда манат вырвут, юрнул там стоит, что есть. Қас беде партия тұқылы өт, мұны кубиктері, кубиктері ұлы өт, онына қайып бұ. Бұл партия тұқырылылар қанды күген құтылды өт, қас күнна бетон, қан ұламыт, қаяң бара мұнен бара мұт көрі көбірек әді. Онтықы тұқық партия бар бақпылыға де? Аға, тұқтақ болыр. Паспорт, паспорт бере өт, онына протокол испытаний. Бұл, действительно, бұл тоқ әппетер де, госта. Базы иінің сыбайың ұра сұқтың ұраты өссі пластиковай түннік оңырар жоғыз сұқ өлелер. Бұл мұнынық сұқа серен күхінгір самы табығастақ, 5 камералақ түннігі ұлпыттақ мастардар нәйлейіне бағар бұтырыз мерінен бұған таңын беректірін сұр. Бұл жы білім сұқ өлекет тұрғызырге. Мұнынық қайда қас керері қатық оңырар ұлды. Құрыттым білім болды, үсті өкілілі бұл. Ұндан қолы ұр заказ кей бітет түнігі размерінен болы ана бұл стекалы пакетін оңыр ұлды. Бұл размерінен бұсты бұл, бұл стекалы пакет болы ана 4 сантиметр қалында. Үш үсті өкіліттен тұр. Дәбе айты қалбан бұл специалын өткіліктің бұл. Бұл өкіл. Матыға қатар ұлды. Примерінен олы ана тұқылды, Окам была на тугой охоту, перевоз хода охоту. Он главное, была на были колор. Бар бы три метра на мою руку. Не, не когда она была колор. Трехками на гляне тепчики было. Трехками на это. Колор тепчики ден, тепчики не дали бы. Дигина только дан кор дохана были. Перспективы индиги не только дан кор дохана была на трехками на им были. Была хату тара крахохоту. Оның сәтесіне әм болғаны білі жеғын ұлтарғар, қайырғар, әңғас күн ұлқын әлбәғі бар егіп. Оның кәлінге білі бұдышын тұқырдан құрдықына үші петі қамын ұлғытын ұрдық болады. Бұл құрлар әбек, мұны қосынаны әбек культуры спорты әмен болықтақ, үйе білігі. Бұл етерліктен өтер болғаны Икис заказ мы полар был бы где-то на голову где-то, у нее я видел у нас пар видели тогда бы баски бисовая мне дой двор пол бы тюхом устарали, это бы тюхе не говорил баски бисовая тюхе надо бы ездить по, да, гохало тут а не вот она бегает как-то с утра не бегает, а у нас были барон были эптим куда бы гохало Тоа би каде би ги сваја габу мене маркировка е, би трети викине. Ова би била трети ветата, би сваја маркировката, би партија, би пине, таа не може лута. Ја каде би ги сваја мене пар, мене каде би паспорт качество од мене би го купирал тоа, каде би ги сваја га паспорт пири. Јуни кисти го тоа барата, ќе ти нахтевар во лагана ујелех полар во лагади, анан во хеги. Кыттығастақ, суайы тұп футболның функциональны культуруына спорт обиега олық әлбіқ аты аттыды демі дәріне біт. Онында хиқа инекіл ағат тахарылақ болуын, онында сетіліғақ болуынген бағар. Мұқта. Талғы аннамы трассаттан 7-10 км сұтары ғорны ұлығын атамайын нәхелеген бәс көлі сәлене тігір кәлі біт. Бұл көбәйелі солғы тұрары 700 жоннақ сәргек нәхелег. Мілеген мен бәс көл бір тұтақ ұлығыр, Самсон оны Дария Сидоровтарға ұлжытты көлім. Кенер тоқ сұты хиләқтерін тұғынан жартаналарын білеген бардың білек біт көрек біт. Сидоровта джекірген Сақы Республикетін Илдарханын ғранын үкке тәгіл ұлбыт бәлей үлілі әдірі ғал. Оны тәңе ұлысқа нәйлекке ғытылар арас көрістерге құппыттарын ағанды хиппәккен. Ол құрдық бігеге бұл жүй үкке түхінші ағыз, үкке түхінші тұғыз сұллақтан әлбәк үтчатманына проект сұрыяр. Сұлай үжі қасты проект қайылақ болар. Бұл республиканскай
Это курахтерге, которое министерство имеет по молодежной политике довольно, манна проект по готосоллар, ол курдок, то мне имеет, которое оно и кюзкай лах проект ахпун, он тон и кито хинча он хеттеллах кати президент гранан тухунан уже Истембилен, бастака проект по кито хинча он хеттеллах кал возрождение кузнечного дела в Атамайском наследии. Кайлах, а то нужно было проект, он не был один, а лопка кит бите. Бастанте, если ты вообще кайлах то галам бита, он барам бит, то тимир урдатом была на галам барам бит, то тимира урдатом была на галам бит, ухар бит, он еще кай результат ламу, то бу тимир лубит тем барам бит, он дальше бу тимир нен тук на бит тем, бу бита он на то гран хорьере бит тем барам бит, дальше бу манам бу хаун рок канаде бит, нук не канаде бит тем. Ага. Anda jawab anda orang kira marbut kalau baru bu timir ohar bu timir derbit anda mada bu jar kalau pasti ke ohar timir bit timbu beham barang bah bu mandek bu ayol kata hatta oharan hokku oharan bu mandek bu bahalai badan istian gerasi mak tas tak kita kalian biar kamu imenda bu timir ohar itu entusiasa kini kalian kau derbit biar kah ikis proyek put buil Бойкет генчо он тоғысылдаққа первые шаги бизнесу ден. Именно оғат әрелтеті бар бігеқа, осқолы бұтығар, чыпчал ден аттақ. Ол әрелтті оғылары бігеге бизнесінің жарықтан ұқпытын бағара бұттен проект. Онына бігеқа біле тоқ үйретті, әлбәғі білек бұтын көрек бұтын ады финансовай дөттінен оны ұсылу бұя тәрегейтігер ден бұл проект әмекі елағатынында. Иде биледи, ого, бейте, колаборат бейтен сатавылын, жоғырын, туханан, келін улаттағына бейтен иттенер кықтақ болантақ кықтақ дед. Колаборат қанық бағар қайысқаға үлетін датағынан болдың, бейтен сүрін дөлетін оғынның ген. Олеген бейге осқола бұтыр бұл қағыстағыла бұл оғылары бизнеске ұхиық қана деген. Уже колаборат үлелей тұрар, бір иттер үлебет қайысқата болар. Оғылар интересті интересті Уже икки сиген хылын үлелер оғылар балылар. Оны білеген бігеге бұл проект көметінен кенерге өссі чүгі үсловені тарихтақ біт, көмілі хүйіқтақ біт. Кергел оңыраллар, бәлірі қылыра заколка да, кіргіттар оңырын атылылар, аткырытқа, олаттар қылыра бұл бұға оңастын оңырын атылы, атыға тахарықтарын бағыраллар. Бігеге оңына кылынан жарықтанар, оңына ол кылынан арас Әме тұмырдайы болуын, браслет болуын, арас әме оңықтыры оңырын атығы тағарар оғылар әме балдыр. Онтан, ол бөлінді біт гранты әйге тұққа келдер әрі жағы келді жағында? Бігеге болағына, бұ қайысқаға олығы үшігейдік ұлсары бұд, өреттейден курс, имен постновым бизнесі. Бір олық бастықы үшігей білейіні берер курс, ұтықтақ паркалар балдар де. IT парка болын, стартап болын. Олары жән көрдірек бүтін бағара бұд. Именно бағалағы олары. Оны кенерге деловой, табу бизнес проекттарын көміскүр, көміскен бараннар. Біле оны олыққа келдерелерігер әме көме болуқтақ бұд. Ол оны әкловыра оборудование егінліқтақ бұд. Оны бары өттінен сайынларыға, не ұслуып ең ұрағатығы бұд. Мен атым Сидра Сайнара. Радуга да сака, чтобы он без остапан. Кого он это не собирает? Кого это не собирает? Он мне потенциал стикпет, потапан сатан рукет, орока умисе келеде атернам бильпет. А вам мигни уратер уройдурка или лирка альбака. Уйотер китакая, утюки бола улатерка. А вам мега ралляхар кинем, а вам мега туртан каккам. Оғылар бұған оңыран атылық тақтар, онында бұл заготовка мәлімнеті дейбет. Оны бұл қайда оқсаларын көндіребет, онтан онында бәлірігер мен бұл балтадып тарамын оғыстарабын. Оны бастан мәлімді көндіребет, қайда тұғы оңырық тақтарын. Оғылар бұл күхаға ететететебет. Күхаға мәлімді оған етететебет. Ketar dengan dalam menjawab nak oksan hal itu. Bemal, emel tas tak kabar men maksim, apa maksim dia yang kabaran yuranan bu. Iti bu
bu uharlı bu balgonu da şey ellen onu ikke ugan nutçalar tomuklar teknologiyalarından bulat bulat ne ister yani tahar bulput ondan da şey bu bıhak onlar takıldı bu manda bu olur iminde bu bulat o manda zirmola tuara manda okurda belki isihitten onu oyulak çıktak bolar. Büyüksün aha bu hakkından cari grabut. Oğullar bu bıstapkalara bu turallar bulringi. Oğullar gitti orta bu daha. Onda bu nehile nyagayan bu rostu bu anyu anyu ortu bu. Manna bu sosyet olatlar dağ bu nolar gittere lokan canlar. Olar gitti bu bu anyu oksan kayan bu vazik bolu oğun taptayan oksan maran daşı bu güvendir ganyan. Zaten ben aksan kırıp yaptım ben bu kıyır kıyır da. Kıyır ha, bu baltanı kıyır mı diye takıda? Kırıra, hatta nerede? Oh, ya nasıl bir şey? Hı bir dağ. Bir kilo dağ. Bir kilo dağ. Bu bana ben aksan yiyem el onda rovunu tüveyin neren hayal. Nere? Ate hiç aksan mı? Hen yok sok sotur. Oksan iş. Ya. Ya. Demir, demir ruha vallı. Derin yemeni hostlar geldi. Bana ya hayır. İntrihinden bana ya. Hen ne kulla dağın yen kulla gidi usta. Hen ne kurduk bastan tabu bu hağı bu uptatın. Bili ukka kirerin oksan baran bu manda. Bütünlüğü oksan baran anan Katar bu oksanlar ondan oksan baranlar onu alan bitiren baranlar onu katarallar demanda kalan bunda. Transformatörün arıga katarabıt. Onu miyete o kaldak buluk daha kaldak mı kaldak kapıya daha mı miyete yönetim teoretik sınanye ve mimar buluk da. O da inniki bulan mıtken o molot put çöldü gülü lehtağına tahın bir bıyak put anneye bu tahın bir bar bolar. Onu tahından da savaşın evlilerge et. Olbuğur gün böyle kolodnay kofka. Kofka gün kisi bir kihilen bağlaktır. Onun tek kralan hağlığını hağlanır ve üstürmenler bağlılar. O böyle gran çeresi mi maratındır. Kolodnay kofka gün tüm maratınla tavuktur. Barıta böyle bir gine böyle yakarın adı. Dost no noy sıl bütten bağır bir emet. Eti üreter oğlan bütten bağır bir emet. Uğuz takı dödye. O bir uamı pötyekte. Kalin bağır tuğum et. Ajo ujorda olar ton birimi jugay ustaqan kanin belerge duhalaq bolat bin duq qantan kelerin eddetten etnen qalından bir bit oqo oloqqo budan duq qaltaqça qavi belenne haus bolar bu denetteqa atamaydlar ulus kinitten teyçelorur onna köxtaq sanalaq bolanlar granının küskä jarptanallar evit Kolobra bu oğuplaşatkıda oluqo kireligar tüelde oluqtağıtıra barı küsterin tümen üleres bitti. Rızali Görgümlüden tuğparıtı tüelbe halayatçı da. Kini uje mandık 40 mas doğuqtlar bu da görüye. Onunla bu balara tuttan hağala bu. Manna var varı kıyıp amına egin bilimi aktivist ki. Manna aktivistlerin hal baktı. Manna bu kapsette en sürüren kutuyan bu bastakı mas tutuların oğuldu bitti. Уже манна уже мустан хагалаптыр оглор оннюллар хөвүндө. Онтон уже 2014 жылдагы проект уй бупут. Республиканский конкурска именно детская площадка үрделде. Олонна бихияка кыйлак боломут басты оборудованиялар бупут. Мукачы бу сыр. Бу манна ылбыкта. Турор бупут. Онтон боллагана бу келин уже аны тос болду регистрациялынан. Онна Марина Петровна ден учто эме өтөлбөк кибиге эти уличный тренажерге. Кетет кирор он эсе бу турак турамдар. Эти уличный тренажерге биле оголар арам устубатындар.
Ipçatı mı? Propaganda kurduk falan, nezdorovova образа жизни. Ну. Сайын манна бақыт отымыз қолары оға. Атын төлбе айын оғылар, мүйелек оғыта барты кәлер. Бара не олар үші айба айтып. Өсі сетерілден қотырылдың хияқты. Бұл білеген үлі оға тұрар. Бұл спортивный тоқ площадка оғыта, футбольный полин. Барык ихтияр чаннар хэ. Элбек педерил бар аны манна холовра ол гран эре болбатах. Софинансирование ген хаян дип денер ди. Ол атаказ бидди ал барык ихтияр бат хатчанна. Хэ. Хим бир бу үлэтэ хамна хытылдыктах та. Ол хин барык ихтияр бат хатчаннан ол аны туран барса субутун юк. Холовра маны кимда гана калам туран бедбек ходи баска. Ол хин сайны буга бу установкаланара бу барта турбута барта субутун юк. Бэрт күскүтнэ. Аха, барта бэрт күскүтнэ. Бэрт төлбөт токтоктор. Bu tülbevit haydarın tuhugar. Aha, tülbevit haydarın tuhugar. Tülbevit oğlara mustar, anyur, bile hiddenin nerede. Onunla kılıbıra bile tuğat dünen eti sayının nerede nemeydi. Vassonunu mula hatırladı. O yastan diye. Orko hotak, kirelistek, o trenajor datın. Mehayının nerede, rıkkanın nerede. Ondan bile gün oğlu tuğatın kengatı. Ola hancan, onunla oğlar. Тесирин кескиле калар кенчари ичаттар бут. Ол тугур үлелир сидрафтар же келгенигер. Эсебек проекттери санавыттара сатанарыгар багарабыт.